Daniela chu sakei bak nei puka. Oh. Danielan buena anga in nalang. Ma se sakei bak nei te chuan ama anti nalo. Eng wangin nge isya em. Tu in nge Daniela chu heta heng sakei bak nei zong nen hian da imusua kang u. Tuna chuan Babylon lalber chu aming daria anitoa. Daniela chu afinga ngil anei awangin Daniela adu ema. Daria chuan Daniela chu rorel tu ho tu ni turin athanga. Chu chuan lalrama midang te chu athik tira. Chu wangin heng hi antita ani. Daria nena ankala. Olal ber ni somthum sungin inena chau lo chuan mishing emo. Pathian emo nena tuma an chong try tur ani lo. Ti dani siam tur ani ti kan rem titlanga. Olal ber tu po in azom lo chuan sakei bak nei nena pailu tur ani antia. Chung mi te chuan chu dan chu engwangin nge siam andu ti darian ashelo. Ma se tha in na sia. Ti chuan dan chu ziakin ada ta a. Dan chung chang chu Danielan ashiatin ina aho a. Ati trin ang bukin atong traya. Danielan pathian nena atong try abang lovang ti mithalo te chuan an sia. Daniela ti bo na tura an rem ruat chu lo tling dona alan awangin an lim hle a. Chung mi te chu dan an du lo na chan lal berdarian ashiatin alungai ema. Ma se dan chu athak thei to silova. Chu wangin sakei bak nei puka Daniela pailu thu apetur ani. Ma se lal ber chuan Daniela chu arong ibol ipathianin achandam angche. Chu ka beise ye ti in ashila. Daria chu amang ang khopa chu mizan chuan amuhil theilova. Atuk zinga chuan sakei bak nei puka atlana. Sota so ama imutheya pathian nung chi alo Danielan arong ibol pathianin sakei bak nei laka achandam thei chem ti in a au chuaka. Pathianin avantir ko atira minti natlo nan sakei bak nei ka te atichipa ti in Daniela na changa. Lalber su alom ema. Pukata Daniela khai chuak turin thu apea. Tin Daniela ti botum tu mithalo te chu sakei bak nei puka apaya. Puk chuat po anthlen ma in sakei bak nei ten an mana an ru te an tike som veka. Tin lal berdaria chuan arama mipui zong nena. Mitinin da Daniela pathian an za tur ani ti thu ka pe e. Thil makro pui tak atia sakei bak nei eilo turin Daniela achandam ti in lekha athona atopta.